Mbanje kubasuhuza cyane ngira ngo mukore subscribe. Festina na Dorcas ni abana bitwaye neza cyane mu muziki nyarwanda, ntabwo bigeze biyandarika, ni abakobwa babaye intangarugero mu gihugu cy'u Rwanda. Aba bana bazwi ku izina Nzakomora, Nema n'izindi ndirimbo muzi, bakoresheje ibitaramo bitandukanye hirya no hino ku isi. Cyakoze ngira ngo aho batarajya ni mu Bufaransa, ariko naho bazajyayo kuko ni abasitari bakomeye. Rero inkuru iri gucicikana, iri guca ibintu hanze, ni uko Vestine agiye gukora mariage. Murabona yuko mariage yaranabaye, sorry, ikindi akaba asize murumuna we Dorcas, sorry, wihangane. Abantu batangiye kwamamaza ngo ashatse umukire, ngo ibiki, se waba warakora Imana ntiguhe umugabo w'umukire? Ntabwo byashoboka. Imana rero imugire neza, imuhaye umugabo w'umukire, kandi ni ukuri Vesti uzubaka urugo rwawe. Rene nawe Paul sana, dore bari kugucika gahoro gahoro, ihangane, ariko ntibazagucike ngo bagende burundu. Ubwo rero umusitari wacu Vestina dukunda akabakoresheje mariage aragiye. Nizere yuko Dorcas nawe bizagenda neza, ntuzadusebye, uzakoreshe mariage kabisa, ugende unyuze mu mucyo rwose. Kandi ni ukuri mukomeze guha Imana icyubahiro, n'ababyeyi banyu murabubahishije cyane. Murakoze, mukore subscribe. Umukunzi wanyu Vestine.